Jo, generell ass dat ee grousse Problem. Dat heescht scho mol prinzipiell, den Dreck gehéiert nit an eng Wiss oder soss iergendwou, mee den Dreck gehéiert an d'Poubelle. Wann den Dreck dann awer an der Wiss lant, oft gesi mir en nit, sou, da kënnt en awer mat duerch eng Maschinn, geet mat an d'Fudder bei d'Kou, d'Kou frësst et mat, ouni datt mir et mierken, ouni datt si et vläicht selwer och mierkt. Oft kann de Veterinär do och mol näischt méi dergéint maachen, dat heescht am schlëmmste Fall stierft d'Kou dann. Ganz kloer, also sinn op der Weeden, mee awer haaptsächlech ass fir eis nach méi de Problem, wa mer d'Gras ranhuelen an de Silo, wat s de dann eben hei um Fudderdësch gesäis, an dann déi kleng Stécker, dat gëtt da gehäckselt oder esou, an dann huet en herno lauter kleng Stéckelcher an dat kënnt da bei de Kéi mat an d'Verdauung an de Mo. Dat ass éischtens schued, well d'Béischte kënne futti goen, an och et ass net gutt fir d'Natur einfach, wa se dee Plastik oder Metall ass zwar méi schiedlech, mee de Plastik ass och net gutt fir d'Béischt. Dach däerf een parken. Ech mengen mir hunn verschidde Parkméiglechkeeten hei zu Biissen, beispillsweis eis Grillplaz do uewen oder soss eng Bucht, wat wat lo net eng eng Afaart ass. Jo, ech mengen do muss een och bësse mat gesondem Mënscheverstand kucken, wou wou ee sech dann propper hiparkt. Fir dass mir och eiser Aarbecht kënnen nokommen a mir stinn deelweis ënner Zäitdrock, si weder gebonnen an Jo, dat ass een, wa mer zesummen schaffen, dann dann komme mer gutt laanschteneen. Jo, wann wann Dir an deem Moment een Auto oder eng landwirtschaftlech Maschinn héiert kommen, da probéiert Iech op egal lénks oder riets vum Wee ze halen an e bësse méi lues ze maachen. Mir maachen och méi lues dee Moment an dann da gi mer schonn eens. Dat gëllt fir de Wanderer an de Vëlosfuerer. Den Problem dee mir gesinn, dass wann d'Béischten oder wann d'Hënn fräi um Bann lafen oder duerch Stécker lafen, si lafen duerch d'Wisen, si den Hond dat ass en Monogast an d'Kou mat deene mer schaffen, dat si Wiederkäuer an déi Wiederkäuer déi funktionéiere ganz aneschters. An den Hond dat ass een, dee ass noweislech, deen huet een, dass deen een eenzellege Parasit kann ausscheeden, dat ass den Neo. Spora canium, dee verursaacht eis relativ vill Problemer wa mer dees mat an d'Fudder kréien, dee Parasit, well do ginn eis Béischte krank, eis an do kënnen ënnert anerem jo Stoffwiesselkrankheete kommen, do kënnen awer bis zu Feelgebuerte vun de Kéi kommen, bis hin zum Doud. An dann eng aner Saach, déi mer och nach, déi eis een Dar am Aen ass, wa se hannert de Béischte lafen. Problem ass, mir kréien herno D'Kéi méi gefaang oder d'Ranner, déi sinn herno verwalt, si sinn opgedréint, déi fäerten, well se deen Hond oder deen Ëmgang nit gewinnt sinn. Et läit op der Hand, dat Knascht an der Natur en No-Go ass. An et ass awer och kloer, dat mir hei an der Gemeng genuch Poubellen hunn an ech invitéiere jiddwereen, säi Knascht an eng Poubelle ze geheien. Domat garantéiere mer, dass och ons Gemeng propper bleift. A wann een deen aner e bësse respektéiert do, da komme mer gutt laanschteneen. Biissen, eng Gemeng, déi verbënnt.